Iawn, so croeso pawb bore yma, croeso pawb sy'n y capel, croeso pawb sy'n adra, lle bynnag gyda chi, croeso cynnas i chi gyd. Cyn i mi anghofio, rhaid ni just atgoffa pawb yn y capel, mae'n ddrwg i ni, da chi ddim yn cael canu dwion, tough. Ond da ni yma efo'n gilydd, efo ti'n ni weld yn gwynebau, so mae hynna'n dda. Ond da chi adra, go for it guys, gyda chi'n rhydd i wneud beth bynnag da chi isio. Dwi eisiau just dechrau efo yr darn o'r adnod yma. Gwelwch pa fath gariad y mae'r tad wedi ddangos tuag atom. Cawsom ein galw yn blant Duw, a dyna ydym. Waw! Gwelwch pa fath gariad y mae'r tad wedi ei ddangos tuag atom. Cawsom ein galw yn blant Duw, a dyna ydym. So felly, yn ein addoliad bore yma, dwi eisiau ni droi ein sylw tuag at ein tad yn y nefoedd, sydd wedi ein caru ni gymaint i alw ni'n ei blant o, a sydd yn ein caru ni rwan fel ei blant. Ac wrth edrych ar ei gariad, ei bŵar, ei awdurdod, ei ras, ei drigaredd, ei addfwynder, ei awydd i gysylltu efo ein calonna ni, ac yn y lle yna, i ni gysylltu efo ei galon o, i dderbyn, i roi, i adlewyrchu ei gariad o, i rheinio'n gwmpas ni. So felly, gadewch i ni addoli efo'n gilydd. So gadewch i ni sefyll, a wnawn ni sefyll efo'n gilydd, ac addoli ym mha bynnag ffordd gallwn ni bore yma. Gad i'n ddawd o'r croeso, gad i'n can ddeud y gwir, dyma ni ti, dyma ni ti. Chwyth o'r nef arno mae'r blwydd, llenwa ni a thywyd ni, dyma ni ti, dyma ni ti. Ein clona sy'n agored, yn eidiau sy'n llawn sycher, amdana ti yna. Dim ond ti sy'n santai, ti nid un sy'n deilwng Dduw, yn bondan i law. Gad i'n blwydd fod yn anthem, clod i ti drwy'r byd i gyd, dyma ni ti, dyma ni ti. Gad i ddain ddod yn rybys, troi yr hyn sy'n farw fyw, dyma ni ti, dyma ni ti. Ein clona sy'n agored, yn eidiau sy'n llawn sycher, amdana ti yna. Dim ond ti sy'n santai, ti nid un sy'n deilwng Dduw, yn bondan i law. Croesaw'n ni anmaw, croesaw'n ni anmaw, ein tad rhagwydd o lwyd, mae croeso yma naw, calon a ganant glod, yn eidiau floeddiant baw, ein tad rhagwydd o lwyd, mae croeso yma naw, croesaw'n ni anmaw, croesaw'n ni anmaw, ein tad rhagwydd o lwyd, mae croeso yma naw, calon a ganant glod, yn eidiau gloeddiant baw, ein tad rhagwydd o lwyd, mae croeso yma naw. Ein clona sy'n agored, yn eidiau sy'n llawn sycher, amdana ti yna. Dim ond ti sy'n santai, ti nid un
bydd garaf i o. Diw tregaredd bydd yn methu trwy nyddiau holl rwy'n ddiogel yn dy lan. O'r eiddo pan rwy'n deffro nes i roedd yn hen i lawr fe gana fi yn ddaion i fy nyw. Ar hyd fo oes ti sydd yn ffwrdd, ar hyd fo oes fe fios mor a phob anadl sy'n genw mi gana fi am ddaion i fy nyw. Caraf dy lais wedi arwain drwy y fflamau a'r dywydd nos rwy'n sy'n nesaf ata i wedi nabod di fel tad. Rwy'n wedi byw yn ddaion i fy nyw. Ar hyd o oes ti sydd yn ffwrdd, ar hyd o oes fe ddios mor dda, a phob anadl sydd genw fe gana fi am ddaion i fy nyw. Caraf dy lais, caraf dy lais, rwy'n wedi farwain drwy y fflamau, drwy ddywyll nos, rwy'n ty nesa ata i, wedi nabod i fel tad, ac nabod i fel ffrind, rwy'n wedi byw yn ddaion i fy nyw. Ar hyd o oes ti sydd yn ffwrdd, ar hyd o oes fe ddios mor dda, a phob anadl sydd genw fe gana fi am ddaion i fy nyw. Mae ddaion i yn rhedeg nawr, yn rhedeg ar fy ôl. Mae ddaion i yn rhedeg nawr, yn rhedeg ar fy ôl. Roes fy mywyd lawr, rwy'n yn ildio nawr, rwy'n rhoi pob peth i ti. Mae ddaion i yn rhedeg nawr, yn rhedeg ar fy ôl. Ar hyd fy oes ti sydd yn ffwrdd, ar hyd fy oes ti ddios mor dda, ar hyd fy anadl sydd genw fe gana fi am ddaion i fy nyw. Dod yn nes nag y byd mi erioed, gwaethaf y methiant mae croeso i mi. Edrychaf i ddlygaid ac mae dy gariad mor glin. Yn nes ac yn nes yr wyt ti am yng ngwaith,
Bydd gariad o'n hamgylch mae'n halon yn rhyw. Ti'n symud fy on ac yn fy wneud i yn fyw. A drwy'n eiddo ti fy mhechod am gwarth nawr wrth y groes rwy fy neud rwyf yn dod nawr i lle ddylwn fod adrefydd gwmni i fewn iddo dad ata ti rwy'n dod yn tywall fy moliant amser rwy'n ildio'n halon mae'n ormod nawr rwy'n sydd o'n ddofnach i fewn i'th gariad. O, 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 o. Rwy'n dod yn nes ag y byd mi erioed weitha fy methiant mae croeso i mi edrych a fydd lygaid a mae dy gariad mor glir. Rwy'n dod yn nes nag y byd mi erioed weitha fy methiant mae croeso i mi edrych a fydd lygaid ac mae dy gariad mor glir. Dad rwy'n eiddo ti Dad rwy'n eiddo ti Dad rwy'n Dad rwy'n eiddo ti fy mhechod am gwarth nawr wrth y groes rwyf yn eir hoi rwyf yn dod nawr i lle ddylwn fod adrefydd gwmni i fewn iddo dad ata ti rwy'n dod yn tywall fy moliant amser rwy'n ildio'n halon mae'n ormod nawr rwy'n sydd o'n ddofnach i fewn i'th gariad. O, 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 o. O,
Feibion a merched am byth yn dy gariad di. O, rwyf yn dod nawr i lle ddylwn fod, a drefydd gwmni fewn i'r gom, dara ta ti rwy'n dod, yn tywall fy moliant amser. Rwy'n ildio'n halon mae'n ormod nawr, rwy'n sydd o'n ddyfnach i fel i'th gariad. Oh, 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 Na fwyd oer ni
o llawen yn fy mawl bwyd y ganol yn felisau yn dyglu. Amen. Iawn, wel bore da bawb. Diolch fawr iawn i Robin a Lowri am yn harwain ni yn yr addoliad a'r myfyrdod a y weddi yna, rili. Oedd o'n un cyfnod estynedig hyfryd iawn o'n harwain ni mewn i bresenoldeb ac eisiau Duw y tad a ba dad efo'n gilydd. Felly, diolch fawr iawn am hynny. So, jyst chydig o gyhoeddiadau cyn bod ni'n parhau. Mae'n hyfryd gweld chi gyd sydd yma, ond mae'n groeso arbennig i bawb sydd yn ymuno o adre hefyd. Mae'n hyfryd eich cael chi. Trio cael hwn i rotatio'r ffordd iawn. Na ni. So, jyst chydig o gyhoeddiadau cyn bod ni'n mynd mlaen. Y cyntaf ydy jyst neges i atgoffa pawb mewn gwirionedd o'r pwysigrwydd i ni barhau i fod yn ddiogel a gofalu ar ôl yn gilydd dros yr wythnosau a'r misoedd nesaf. Mae yr infection rates yn gyffredinol yn mynd i lawr, ond wrth gwrs, da chi gyd wedi clywed ar y newyddion ynglyn â'r amrywiolyn Delta sydd yn ardal Llandudno a hefyd yn ardal Porthmadog. Felly mae o yn ardal ni. Ac nad oes angen i neb fyw mewn ofn, mae dal yn bwysig yn bod ni'n bod yn ddiogel, yn dydy. Ddim jyst yn gweithgareddau fel eglwys, ond hefyd jyst yn bywydau a'n gwaith bob dydd. So jyst rhyw neges i atgoffa ni fel teulu'r ffydd i ni barhau i wneud social distancing ac yn y blaen pan da ni'n cyfarfod gyda'n gilydd. I ni gadw pawb yn ddiogel ar hyn o bryd. So dyna oedd y cyhoeddiad cyntaf. Yr ail gyhoeddiad oedd i chi sydd yn rhan o grwpiau cymuned. Maen nhw'n ail gychwyn wythnos yma ar ôl y wythnos o seibiant i gyd fynd gyda hanner tymor yr ysgolion. Hefyd, dros y mis nesaf, mi fydd tîm arwain yr eglwys yn pwyso a mesur be fydd trefn y grwpiau cymuned ar gyfer mis Medi ymlaen. Felly, mi fydd yna rhai newidiadau, jyst oherwydd fod amgylchiadau bywyd, rhai pobl yn newid. Felly mae yn gyfle i ni gymryd stoc ac edrych ar beth yw'r grwpiau sydd gyda ni a pwy sydd yn arwain a pwy sydd yn rhan o bob grŵp. Felly, gwahoddiad ydy hwn yn y bôn. Os ydych chi ddim yn rhan o grŵp cymuned ar hyn o bryd, ond bo chi falle wedi bod yn ystyried ymuno ac un, yna mynwch air gyda fi neu un o arweinwyr eraill yr eglwys dros yr wythnosau nesaf. A wedyn wrth bod ni yn ceisio gweld be fydd y drefn o mis Medi ymlaen, gallwn ni gymryd hynna mewn i ystyriaeth. Wedyn, y cyhoeddiad olaf ydy, mae Lowri, wrth gwrs, oedd yn canu gyda ni fan hyn, wedi wneud
extended blwyddyn fel interniaeth, blwyddyn o interniaeth da ni fel arfer yn neud, ond mae'r sort of y blwyddyn a hanner diwethaf i gyd i mynd yn blur mewn i'w gilydd am rhai. Mae wedi bod yn flwyddyn sydd wedi bod yn 19 mis i interniaeth lowri, ond hefyd i bawb rhywsut yn dydy. Oherwydd bod y marcers arferol ni o beth i blwyddyn wedi mynd yn fudge yn y pandemig yma. Ond mae cyfnod lowri fel intern yn dod i ben ddiwedd mis Gorffennaf, a fydd yna gyfle unwaith eto i ddiolch i lowri am hynna. Ond o'n i jyst eisiau cyhoeddi bod ni wedi penodi rhywun newydd i ddechrau fel intern i ni yn cychwyn mis Medi. Bydd y drefn chydig bach yn wahanol i'r arfer, oherwydd beth da ni'n gwneud tro yma yw fod undeb y bydyddwyr yn cael intern, a wedyn maen nhw yn ei cheoli hi efo ni. Felly mae o'n drefn chydig bach yn wahanol i beth sydd wedi bod. Ond enw'r unigolyn gath i benodi ar ôl cyfweliad nos Fercher ydy Hannah Smethurst. Falle bod rhai ohonoch chi yn ei adnabod hi neu yn ei chofio hi. Chi'n cofio tîm i Gymru yn gweithio yn yr ardal 2 neu 3 blynedd yn ôl erbyn hyn, ac oedd Hannah yn un o'r criw yna. Felly, mis Medi fydd Hannah yn ymuno gyda ni fel intern am 10 mis. Felly, da ni'n gobeithio os fydd rheolau yn caniatáu y geith i ddod fyny at ni am ben wythnos rhywbryd yn yr wythnosau nesaf, jyst i fwy ohonoch chi gyfarfod hi wyneb y wyneb. Ond wedyn fydd hi'n symud yma diwedd mis Awst, mwy na thebyg, er mwyn cychwyn 10 mis gyda ni. Felly, da ni'n ddiolchgar bod pethau wedi gweithio allan a da ni'n diolch am galon Hannah, ond os newch chi weddio bod y cynlluniau i gyd yn syrthio mewn i'w lle yn iawn a bod ni yn rhoi croeso iddi, wrth gwrs. So, dyna ni. Iawn. So, mae manylion y casgliad ar y sgrin os da chi eisiau rhoi. Mae'r plant lawr grisiau, mae'n bwysig bod ni'n cofio hynna, so da ni'n cofio a diolch am y rhai sydd yn arwain gwaith y plant ar hyn o bryd. Ond ewn ni weddio nawr cyn bod ni yn parhau. Wel, o Dduw Dad, da ni yn diolch i ti bod ti yn Dduw da. Da ni'n diolch fod ganddo ni dad yn y nefoedd, yn brwydro drosta ni, yn gofalu amdano ni. Da ni'n diolch dy fod ti yn waredwr cryf i'r gwan. Da ni'n diolch dy fod ti'n dduw nerthol i rai sydd wedi blino. Da ni'n diolch bod ti yn dduw llawn cariad i bobl sy'n teimlo'n anghariadus. O Dduw Dad, da ni'n diolch am yr amser da ni eisoes wedi cael heddiw yn addoli, a da ni'n gofyn i ti barhau fod gyda ni nawr wrth bod ni yn ceisio arweiniad o dy air di. Da ni'n gofyn hyn yn enw arbennig Iesu. Amen. Amen. Wel, da ni gyd rhywbryd wedi cael yn galw i fynd i'r rhywle i ni ddim eisiau mynd. Pan ddeis i lan i'r gogledd gyntaf, o'n i eisiau dod i'r gogledd, pyd y poeni, neu dyna ni ar fi'n dweud, ond o'n i'n warden yn neuadd John Morris Jones yn Bangor. Dyna lle o'n i'n byw pan ddeis i lan yma i ddechrau. Ac yn y neuadd drws nesa, Rathbone, oedd na set gwahanol o wardeiniad, ond wedyn o'n i'n rhyw fath o pwlio gyda'n gilydd er mwyn i ni cael peth amser a rhai penwythnosau yn rhydd. So, unwaith yr wythnos, oedd wardeiniad John Morris Jones a wardeiniad Rathbone, o'n i gyd yn cael swper gyda'n gilydd, jyst i gymharu nodiadau a gweld pwy oedd wedi bod yn ddrwg yr wythnos yna. A fel arfer, oedd pawb drwg yn y neuadd Gymraeg, ac oedd pawb yn y neuadd Saesneg yn bihafio lot gwell. A dwi ddim yn ei ddeu mwy ynglyn â hynna. Ac oedd un o'r wardeiniad yn Rathbone, oedd e'n dod o Lloegr, ac oedd e, sut fydda i ddweud, oedd e yn Sais o'r iawn ryw. A dwi ddim yn golygu hwnna mewn unrhyw ffordd wael, dwi'n golygu fe mewn ffordd hollol descriptional.
Oedd e yn High Church Anglican, oedd gyda fe acen fel Jacob Rees-Mogg, ond oedd yn ddyn anwyl tu hwnt, a da ni dal mewn cyswllt gyda'n gilydd. I ddeud y gwir, mae o wrthi ar hyn o bryd yn hyfforddi i fod yn offeiriad yn Eglwys Loegr. Ond dwi'n cofio meddwl ar y pryd, doedd o jyst ddim yn ffitio mewn yn Bangor. Hynny yw, oedd e'n amlwg yn fwy galluog iawn, oedd e'n fwy eitha posh, os allai fod yn hollol onest, a doedd e jyst ddim y teip byddech chi'n disgwyl i landio fyny yn Prifysgol Bangor, no offence i Prifysgol Bangor a pawb sydd wedi bod na. Dwi wedi bod na, so dwi'n cael deud hynna. A dwi'n cofio gofyn iddo fe dros swper y diwrnod yna, why did you choose Bangor University? A dyma fe'n dweud yn hollol onest, well, I applied for Oxford, I didn't get the grades, so I ended up here. Ac oedd hwnna'n enghraifft dda o rhywun oedd wedi landio fyny yn rhywle gwahanol i lle bydde fe'n hoffi bod. A dwi'n siŵr bod rhai ohonoch chi wedi cael profiadau tebyg mewn bywyd. Bod ganddoch chi falle rhyw life plans, neu falle rhyw syniad yn eich pen, le byddech chi'n hoffi mynd, le byddech chi'n hoffi bod, ond am amrywiol resymau, dych chi'n landio lan yn rhywle arall. Falle bod chi'n landio lan yn rhywle arall, oherwydd yn ôl rhesymau'r byd, fel yn achos yn ffrind i, bod chi wedi methu, ddim wedi cael yr aroliadau yn iawn neu rhywbeth. Neu bod amgylchiadau bywyd wedi troi allan yn wahanol. Ond, o edrych nôl, dych chi actually'n gweld llaw Duw ynddo fe. A dych chi actually'n gweld dyna lle o Duw eisiau chi fynd wedi'r cyfan. A nid bod bywyd heb weithio allan, oedd e. Ond yn hytrach, eich bod chi ar y pryd ddim wedi sysio allan le o Duw yn eich arwain chi. A reswm pan bod fi'n dechrau efo'r stori yna bore yma, yw dyna sy'n digwydd mewn ffordd i Philip yn Actau pennod 8. Da ni efo'r hanes bore yma ynglyn â Philip yn cyfarfod yr eunuch o Ethiopia. Nawr, yn y penodau cynt, mi oedd Philip yng nghanol y bwrlwm, yn rhan o'r gang yn Jerusalem a'r ardal ac hefyd fyny yn y gogledd yn Samaria. Oedd e'n le cyffroes i fod. Oedd e'n le oedd pethau yn digwydd. Ac oedd e'n le byddech chi eisiau bod os fyddech chi yn apostol yn y cyfnod yma. Ond wedyn, yn Actau, pennod 8, adnod 26, mae Philip yn cael arweiniad gan Dduw drwy angel, as you do, yn dweud wrtho fe fel hyn, dos i lawr i'r de, i ffordd yr anialwch, sef y ffordd o Jerusalem i Gaza. Mae hen gyfieithiadau'n dweud mae ffordd anial yw hon. Mewn geiriau eraill, mae angel yn deud wrth Philip i gamu allan o'r lle cyfforddus, i gamu allan o'r lle saff, i adael i ffrindiau ac i fynd i rwle o neb arall eisiau mynd. I fynd i rwle anial, i fynd lawr i ffordd yr anialwch. Tebyg mewn ffordd, un ffrind i nath landio fyny yn Bangor bod eisiau bod yn Rhydychen. Falle mae nid dyma oedd Philip eisiau wneud, ond mae e'n ffyddlon i alwad ac arweiniad Duw ar ei fywyd, a mae e'n codi i bac a mynd. Adnod 27, da ni yn clywed fel hyn. Ai Philip ar unwaith, a phan oedd ar ei ffordd, dyma fe'n dod ar draws eunuch, oedd yn swyddog pwysig yn llywodraeth dwi'n siŵr sut ti'n nganu hwn, Candace, whatever, sef Brenhines Ethiopia. Fe oedd pennaeth ei thrysorlus. Roedd wedi bod yn Jerusalem yn addoli Duw.
Ac roedd yn darllen llyfr proffwydoliaeth Eseia wrth deithio yn ei gerbyd ar ei ffordd adre. Dyma'r ysbryd glân yn dweud wrth Philip, dos, a rheda wrth ymyl y cerbyd acw. Felly mae Philip yn gadael y lle cyfforddus, yn gadael ei ffrindiau, yn gadael y gang a mynd i lawr y ffordd unig yma. A mae e'n cyfarfod yr eunuch yma o Ethiopia. Nawr, mae Ethiopia yn wlad sydd wedi bod yn y newyddion penwythnos yma fel mae'n digwydd. Oherwydd fod yna ryfel difrifol yn digwydd yna unwaith eto. A mae yna ofid y bydd hynna'n arwain at newyn yr un mor ddifrifol a ddigwyddodd yn yr 80au pan gath y lle lot o sylw oherwydd Bob Geldof a Live Aid a pethau fel yna. Rhai ohonoch chi o leia rhyw oedran yn cofio hynny. Nawr, oedd Ethiopia yn amser y Beibl, doedd o ddim cweit yr un gwlad a da ni'n adnabod Ethiopia heddiw. Mi oedd chydig bach mwy i'r gogledd, tua gogledd Sudan neu i'r de o'r Aifft. Ond, oedd yr roughly, actually, mae hwnna'n real Western European comment ynglyn Africa. Dydy fe roughly yn gogledd Africa. Mae Africa'n le enfawr. Ond oedd rhyw oedd o gogledd Sudan, de yr Aifft heddiw. A oedd teyrnas Ethiopia, mi oedd ganddyn nhw'r frenhines yma, ac oedd e'n arfer yn diwylliant, rhai diwylliannau yn yr ardal yna, i gael eunychiod. Be di mwy na un eunych? Eunychiod, fedrwn ni? Nawr, na i ddim yn mewn i details beth oedd yn golygu fod yn eunych. Rhaid gofyn un livestream ni gael ei gymryd off Facebook yn fod yn inappropriate. Ond da chi gyd yn gallu gweithio allan be oedd bod yn eunych yn involfio. Oedd yna rhyw procedure pan fasa yr person yn ifanc, oedd yn golygu bod nhw ddim yn gallu cael plant. We'll leave it at that. Ac y rheswm pam oedd rhai diwylliannau yn gwneud hyn, oedd y syniad y bydde'r person wedyn yn cael i osod i'r neilltu ac yn gallu canolbwyntio ar dasg neu galwad mewn bywyd heb y distraction o gael, chybod, a teulu a plant a beth bynnag. Ac yn benodol oedd yr eunuch da ni'n cyfarfod yn yr hanes yma, mi oedd e wedi cael ei neilltuo i ganolbwyntio ar y gwaith o ofalu ar ôl arian a cyfoeth brenhines Ethiopia. Mewn ffordd, yr eunuch yma oedd Chancellor of the Exchequer, dwi'n meddwl siarad Saesneg bore yma? Exchequer, brenhines Ethiopia. Ac felly, oedd yn berson pwysig iawn, berson wedi cael addysg, ond yn berson oedd wedi neilltuo i waith arbennig. Nawr, y peth mwyaf diddorol ynglyn â'r eunuch yma, oedd bod o ddim yn Iddew, ddim hyd yn oed o gefndir Iddewig, yn dod o Ethiopia, mi oedd wedi bod i Jerusalem i addoli Duw yr Iddewon. A da ni'n gweld mewn sawl lle yn yr Hen Testament, yn llyfr y Salmau, hefyd yn llyfr y proffwyd Jeremia, fod rhai o'r Ethiopiaid wedi cael cyswllt gyda'r Iddewon, a fod rhai o nhw ddim jyst y diddordeb yn Duw yr Iddewon, ond fod rhai o nhw yn addoli Duw yr Iddewon. A mae hynna'n ddiddorol iawn, oherwydd mi oedd y byd y dwyrain canol ar y pryd, yn wir fel yn byd ni heddiw, yn llawn diwiau gwahanol. Yn llawn diwiau oedd yn cynnig pethau gwahanol, ond hefyd yn y bôn yn llawn diwiau rhyfel ac anhrefn. Ac felly, yng nghanol byd efo diwiau cas, mae rhywun yn gallu deall wedyn sut oedd Duw yr Iddewon yn sefyll allan ac yn apelgar hyd yn oed i bobl oedd ddim yn Iddewon.
Duw yr Iddewon oedd yr hen ddihenydd, yr ancient of days. Duw Iddewon oedd y Duw cyfiawnder. Y Duw oedd yn rhyddhau pobl. Wrth gwrs, oedd pobl Duw wedi bod yn yr Aifft, ac oedd yr Aifft ddim yn bell o Ethiopia. Felly, falle oedd yr storis ynglyn â Duw yn rhyddhau pobl yn storis oedd wedi lledu i Ethiopia. A dyma wrth gwrs oedd y Duw nath atguddio ei hun yn fwyaf clir yn Iesu Grist. Felly oedd Duw yr Iddewon yn amlwg yn wahanol i'r duwiau eraill. A mae rhywun wedyn yn gallu dechrau deall sut oedd pobl o di allan y genedl Iddewig yn fascinated gyda Duw yr Iddewon. Eisiau gwybod mwy amdano fe, a hyd yn oed fel yr eunuch yma wedi gwneud y daith i Jerusalem i addoli y Duw yma. Nawr mae'n neud i rhywun feddwl yn dydy, tybed, oes yna bobl heddiw tu allan yr eglwys yn gweld apêl Iesu. Tybed, oes yna bobl tu allan yr eglwys yn ceisio dilyn Iesu ac addoli Iesu oherwydd mewn byd llawn syniadau bod nhw'n gweld rhywbeth special ac unigryw am Iesu. Ond am cultural reasons bod nhw tu allan yr eglwys. A dwi'n meddwl bod rhai. A mae'n bwysig i ni fod yn sensitif i hynny. Nawr, cymaint oedd apêl Duw yr Iddewon i'r Ethiopiad yma, nes bod fel o'n i'n dweud, wedi teithio yr holl ffordd i Jerusalem. Mae'n debyg bydde fe wedi teithio tua 1,500 o filltiroedd, sef tua'r pellter o Gaernarfon i Rufain. Wrth gwrs, doedd dim ceir i gael, dim yr Eurotunnel, dim EasyJet, dim Ryanair. Yr unig beth bydde fe wedi wneud oedd bydde yna gert gyda fe, a falle camelod yn tynnu y cert yna. Oedd yr eunuch yma yn amlwg yn fascinated gyda Duw yr Iddewon. Dyna'r unig beth sy'n esbonio pam bydde fe wedi wneud y daith hir yma trwy'r anialwch. A wedyn mae Philip yn dod ar ei draws e. Yn amlwg jyst yn cael chill bach. Doedd dim Starbucks ar y ffordd. Doedd dim road chef na McDonald's iddo fe stopio rhwng Ethiopia a Jerusalem, a mae jyst yn stopio ar ochr y ffordd yn yr anialwch. A mae Philip yn dod ar ei draws e. Ddim yn darllen papur newydd, ddim yn sgrolio trwy Facebook fel da ni'n neud pan da ni yn cymryd stop. Adnod 30. Felly dyma Philip yn rhedeg at y cerbyd ac roedd yn clywed dyn yn darllen o lyfr proffwydoliaeth Eseia. Wel, pan da ni'n cymryd rest, dwi'n gwybod amdano chi, ond di o ddim yn syrthio naturiol i fi darllen Eseia pan dwi eisiau ymlacio o chilio allan. Dyw Eseia ddim the lightest of reads. Sy'n dangos o Duw ar waith yn bywyd y dyn yma. Chos dydy rhywun ddim jyst yn landio yn darllen Eseia jyst fel na. O Duw ar waith yn bywyd y dyn yma. Adnod 30 eto. Felly dyma Philip yn rhedeg at y cerbyd ac roedd y dyn yn darllen o lyfr proffwydoliaeth Eseia. Felly gofynodd Philip iddo, wyt ti'n deall beth rwyt ti'n ei ddarllen? A mae'n ateb adnod 31 ymlaen. Sut allai ddeall heb i rywun esbonio i mi, medda'r dyn. Felly gofynodd i Philip fynd i eistedd yn y cerbyd gydag e. Dyma'r adran o'r ysgrifau sanctaidd roedd yr eunuch yn ei ddarllen. So mae'n cwtio nawr o Eseia. Cafodd ei arwain fel dafad i'r lladddy. Yn union fel mae oen yn dawel pan mae'n cael ei gneifio. Wnaeth e ddweud dim. Cafodd ei gam drin heb achos llys teg. Sut mae'n bosib sôn am ddisgynyddion iddo? Cafodd ei dorri ffwrdd o dir y byw. A dyma'r eunuch yn gofyn i Philip, dwed wrtha i, ydy'r proffwyd yn sôn amdano ei hun neu am rywun arall? Felly dyma Philip yn dechrau gyda'r rhan honno o'r ysgrifau sanctaidd ac yn mynd ati i ddweud y newyddion da
am Iesu wrtho. Felly, oedd yr eunuch, fel rhywun oedd wedi bod yn dilyn ac eisiau addoli Duw yr Iddewon, mi oedd yn amlwg gyda rhai o'r ysgrifau sanctaidd, rhai o ysgrifau'r proffwydi, ac oedd yn amlwg yn cnoi cil ar y gair fan hyn, ond eto dal angen help arno fe i ddeall beth oedd yn mynd ymlaen. O'n i'n deud y gynt fod yr eunuch yn ddyn oedd yn bwysig ac felly wedi cael tipyn o addysg. Ond oedd hyd yn oed rhywun efo addysg dal angen help ac arweiniad i ddeall gair Duw a gweld beth oedd yn mynd ymlaen fan hyn. A dwi'n meddwl mae hwnna jyst yn un gwers ymarferol syml iawn i ni jyst wrth basio fan hyn yn dydy. Mae Duw yn gallu siarad gyda ni yn uniongyrchol pan da ni'n darllen y Beibl, ond mae hefyd yn fendithiol ac yn help i ni ddarllen y Beibl gyda'n gilydd hefyd. Mae e'n dda i ni ofyn am help wrth ddarllen a deall y Beibl. Dyna o'n i'n sôn am y grŵp cymuned gyna. Dyna ydi un o'r pethau canolog yn ein grwpiau cymuned ni, yw bod ni yn gweithio trwy rhannau o'r Beibl gyda'n gilydd. Ac o weithiau mae Duw yn dangos un peth i rywun o'r Beibl, da chi falle heb i weld. A da ni'n gallu helpu'n gilydd i ddeall y Beibl yn well. Dyna pam yn bod ni weithiau yn rhedeg pethau fel y cwrs alffa. Mae cwrs thematig ydy cwrs alffa, mae e'n cyflwyno themau sy'n dod allan o'r Beibl. A da ni hefyd wedi rhedeg cwrs y Beibl yn y gorffennol. Maen nhw gyd yn bethau sy'n rhoi ar waith beth da ni'n gweld yn yr hanes yma. Sef un person yn helpu rhywun arall i ddeall y Beibl yn well. Mae yna lot o lyfrau da allan yna yn helpu ni. I ddweud gwir, mae yna gormod o lyfrau allan yna. Dych chi weithio ddim yn gwybod lle i ddechrau, so na i roi un tip i chi. Mae yna gyfres da o lyfrau o'r enw For Everyone. Maen nhw'n lyfrau bach sydd wedi cael, a mae'r Hen Testament wedi cael ei sgwennu gan ddyn o'r enw Tom Wright. So dych chi Matthew For Everyone, Mark For Everyone, a maen nhw'n, a wedyn mae yna gyfres yn yr Hen Testament wedi cael ei sgwennu gan ddyn o'r enw John Golding A. Mae fe gyda Genesis For Everyone ac yn y blaen. A mae rhain yn lyfrau sydd wedi cael ei sgwennu mewn ffordd hawdd iawn i ddarllen, ond maen nhw wedi cael ei sgwennu gan dau sort of heavyweight academic sydd yn deall i Beibl, ond beth sy'n hyfryd amdano, bod nhw wedi cael ei sgwennu gan bobl sy'n deall i pethau, dyn nhw ddim yn llyfrau academic a sych. Maen nhw'n dod â'r peth yn fyw i pobl fel chi a fi. Felly, os ydych chi'n ffeindio'ch hunain chybod yn stryglo i ddarllen a deall rhai rhannau o'r Beibl, os ydych chi'n stryglo i weld beth mae Duw yn dweud wrthych chi, fel yn gyntaf, gweddiwch y bydd yr Ysbryd Glân yn dangos rhywbeth i chi allan o'r Beibl. Dyna'r peth bwysica. Ond yn ail, jyst gofynnwch i rhywun am help. Wrth ymuno grŵp cymuned, neu os ydych chi mewn grŵp cymuned yn barod, gofyn yn y grŵp cymuned. Neu gofynnwch i fi neu un o'r arweinwyr eraill yr eglwys. A hyd yn oed dwi ddim yn gwybod yr ateb, allwn ni eistedd lawr gyda'n gilydd a dadbacio fe a siŵr bydd Duw yn dangos rhywbeth. So dyna sy'n digwydd fan hyn yn annwl iawn. Mae gyda ni Philip a Einich a'r Beibl a Duw yn gwneud, fel bydde Owen Edwards, Coleg y Bala'n dweud, yn gwneud i busnes gyda'i gilydd. Hwna'n in-joke i bobl sy'n adnabod Owen, sori. Felly, so mae Philip yn esbonio wrth yr Einich, mae beth sydd yn y sefn hyn ydy proffwydoliaeth am Iesu. A mae'r Einich yn gweld hyn, mae'r geiniog yn syrthio. Mae e'n gweld mae Duw Abraham, Duw yr Iddewon, oedd wedi dod mewn person yn Iesu Grist. Mae e'n gweld bod y Duw mawr, y hen ddihenydd, yr Ancient of Days, Duw
brenin brenhinoedd wedi dod nawr yn fwyaf clir yn Iesu Grist. A mae e'n credu. A mae'r hanes yn cario ymlaen fel hyn yn adnod 36. Wrth fynd yn ei blaenau, dyma nhw'n dod at le lle roedd dŵr. Edrych, medda'r einich, mae dŵr yn fan yna. Oes yna unrhyw reswm pam ddylwn ni ddim cael fy medyddio? Rhoddodd orchymyn i'r cerbyd stopio. Wedyn aeth gyda Philip i lawr i'r dŵr, a dyma Philip yn ei fedyddio yn y fan a'r lle. Nawr mae'r cwestiwn yna yn ticlo fi chydig bach. Oes yna unrhyw reswm pam ddylwn ni ddim cael fy medyddio? Y reswm pobl yn ticlo fi, achos dwi a lwriau chydig bobl eraill wedi bod yn trafod fatha be mae bedydd yn edrych fel gyda rheolau Covid. Oes yna unrhyw reswm pam na ddylwn ni cael fy medyddio? Wel, actually, rheolau Covid. Ond on a spiritual level, na. Be mae bedydd yn golygu ydy arwydd allanol o rhywbeth sydd wedi newid ti mewn rhywun. Be ydy bedydd ydy arwydd allanol o rhywun wedi gweld be mae Iesu Grist wedi wneud drostyn nhw a profi a derbyn hwnna fel gweddnewidiad yn eich bywyd. A dyna sy'n digwydd wedyn, mae'n cael ei fedyddio fyna yn y fan a'r lle. Mae'n arwydd o ddechrau bywyd newydd yn dilyn Iesu. A mae'n arwydd o Iesu ymywyd yr einich hefyd. Nawr, bydd y rhai ohonoch chi sydd yn fwy craff wedi sylwi bod adnod 37 yn missing. Nathon ni ddarllen adnod 36 a wedyn mynd syth i 38. Felly, beth oedd yn digwydd i adnod 37? Wel, mae adnod 37 yn mynd fel hyn. A Philip a ddywedodd, os wyt ti yn credu ath holl galon, fe a ellir. Ac fe atebodd ac y ddywedodd, yr wyf yn credu fod Iesu Grist yn fab Duw. So mae adnod 37 yn Beibl William Morgan, mae yn y King James, ond dyw e ddim mewn Beiblau modern. O pam? Wel, mae pobl wedi ffeindio allan, mae rhyw side note nath rhywun ychwanegu rhai canrifoedd wedyn oedd adnod 37. Felly doedd e ddim yn yr ysgrifau fwyaf hen sydd gyda ni. So bod be mae adnod 37 yn dweud yn ddigon gwir, fe gath ei fedyddio oherwydd bod e wedi credu. Mae hynna'n wir, ond jyst doedd e ddim yn yr ysgrifau fwyaf hen sydd gyda ni. Mae e fel, chybod, dwedwch nawr bod chi'n darllen y Beibl, a dwi'n gwybod sut ydych chi yn sgriblo rhyw side notes ar eich Beibl weithiau mwyn atgoffa chi ynglyn â rhywbeth. A wedyn bod y Beibl yna mynd ar goll am chydig o ganrifoedd, a bod rhywun yn ffeindio'r Beibl yna a meddwl bod y side notes yn rhan o'r prif beth, chybod. So, rhywbeth fel yna maen nhw'n meddwl na ddigwydd. So, just rhag ond bod rhywun yn meddwl bod fi wedi chopio adnod allan. Ond mae'n ddiddorol clywed yn dydi sut mae'r Beibl yn dod at ei gilydd fel yna. Yeah. Y pwynt ola dwi eisiau wneud ydy fel hyn. Mae'n ddiddorol bod Philip yn cyfarfod a gweinydogeithi i einich yn y fan lle mae e'n ffeindio fe. So, oedd yr einich yn stryglo i ddeall Eseia. Felly, lle mae Philip yn dechrau? Wel, yn Eseia. Hynny yw, mae'n cyfarfod le ma fe ar ochr y ffordd, as you do, yn darllen Eseia. A dwi'n meddwl fod na wers fyna i ni, pan da ni'n meddwl ynglyn â sut da ni'n cyfarfod pobl efo newyddion da Iesu. Nawr, dyw e ddim yn golygu literally dylen ni hefyd ddechrau gyda Eseia, tybod? Os da ni'n gweld rhywun yn ista ar y bench, da ni ddim yn mynd i ista lawr gyda nhw, let me introduce you to the prophet of Eseia, tybod? Ond be mae yn golygu yw bod ni yn dechrau le mae rhywun arno ar y pwynt yna. So, hei, falle bod gyda chi ffrind sydd yn fascinated gyda'r proffwydiau gyda Eseia, a gyda'r ffrind yna, dechreuwch fyna. Ond yn cymdeithas
ôl grisnogol, ôl grefyddol, da ni'n byw arni, di probably cychwyn gyda Eseia ddim y lle gorau i gychwyn. Da ni'n goffo gweld lle mae rhywun. Da ni'n goffo dod i adnabod rhywun. Da ni angen gweld beth sy'n mynd mlaen y mywyd rhywun. A mwy na thebyg, os da ni'n siarad am rhannu rhan o'r Beibl, mwy na thebyg mae'r efengylau wrth helpu pobl gyfarfod Iesu. Dyna le mae cychwyn. Falle bod ni yn cyfarfod rhywun sydd gyda rhagfarn, gyda preconceptions ynglyn â'r ffydd Gristnogol ac ynglyn â'r eglwys. A pwy sydd heb dyddiau yma. A falle mae'r lle i ddechrau fyna ydy helpu rhywun i deconstructio peth o'r preconceptions sydd gyda nhw ynglyn â ffydd, ynglyn â'r eglwys, ynglyn â Iesu hyd yn oed. Hynny yw, da ni angen cyfarfod pobl lle maen nhw. Dyna mae Philip yn gwneud fan hyn efo'r einich. A wedyn rhywle lawr y rwt, gewch chi ddarllen Eseia gyda rhywun, dwi'n siŵr. Be sy'n hyfryd fan hyn yw fod yr hanes yn gorffen wedyn gyda Philip, rhyw fath o'n cael ei wisgio ffwrdd. Dyna ni'n cweit yn deall beth sy'n mynd mlaen fyna. Rhywbeth supernatural neu jyst rhyw ffordd od o ddisgrifio bod e jyst i mynd ar ei daith. A wedyn fod yr einich yn cario ymlaen ar ei daith nôl i Ethiopia. A mae hwn yn parting yn pobl yn mynd ffordd gwahanol eithriadol o bwysig yn hanes Cristnogaeth, i ddeud y gwir yn hanes y byd. Oherwydd mae'n bosib mae yr einich yma oedd un o'r pobl cyntaf nath fynd ar newyddion ynglyn â croeshoeliad ac atgyfodiad Iesu i gyfandir Affrica proper. Ac bod yr eglwys Gristnogol yn crebachu rhywfaint yn y gorllewin ar hyn o bryd, mae'n tyfu heddiw mewn rhannau o Affrica yn fwy na mae wedi erioed o'r blaen. A nath ei gyd ddechrau gyda y cyfarfod hyfryd yma rhwng Philip a'r einich. Felly mewn ffordd, yr einich oedd y cenhadwr cyntaf i fynd i Affrica, os hoffech chi. Nawr, yn y canrifoedd fwy diweddar, mae'r ffydd Gristnogol wedi cael chydig bach o bad rep yn Affrica, oherwydd sut nath yr rhai, a dwi'n pwysleisio rhai cenhadon y mudiadau cenhadol gydweithio gyda rhai o'r pwerau imperialaidd wrth goloneiddio Affrica. A bydd rhai pobl sydd wedi astudio hanes yn gwybod mwy ynglyn â hyn. A trwy hynna oedd pobl ddim yn cael eu cyflwyno i Iesu go iawn ac oedd hyn. Mae unrhyw gyflwyno Iesu sy'n digwydd ochr yn ochr ar gwn, dydy hwnna ddim yn iawn ydy. Dydy hwnna ddim yn be mae'r deyrnas amdano. Ond, lle nath newyddion Iesu ddod i Affrica gyntaf oedd yn yr hanes yma. Doedd e ddim wedi dod ar gefn byddin. Doedd e ddim wedi dod wrth i bobl goloneiddio pobl arall. Ond oedd e wedi dod wrth i un dyn gyfarfod Iesu a cario'r passion a'r cariad yna i nôl gyda fe. Ac os ych chi eisiau edrych mewn i hanes yr Eglwys Gristnogol, yn y canrifoedd cyntaf, mi oedd Cristnogaeth Gogledd Affrica yn rhywbeth cynhenid yn Gristnogaeth native i'r ardal yna. Rhywbeth lot fwy diweddar oedd yr lleathau'n gymleth. Ond anyway. So jyst eisiau gadael chi efo'r her yma, rili. Falle bod rhai o'n chi yma bore yma yn gwylio adre, falle bod chi mewn lle tebyg i Philip. Falle bod chi yn credu yn Iesu, falle bod chi yn Gristion, ond falle bod chi'n byw bywyd rhy saff ar hyn o bryd. Falle bod chi yn hapus yn Jerusalem, le mae pethau'n gyfforddus, le mae pethau jyst yn syrthio i'w lle. Dych chi'n hapus i fod yn y gang. O tybed oes angen i chi fod yn agored i Dduw siarad efo chi a rhoi galwad ar eich bywyd. Nath Dduw siarad a rhoi galwad i Philip drwy angel. Mae hwnna'n bosib, dwi'n credu yn hynna.
Mae Duw wedi siarad gyda fi mewn breuddwyd fwy nag unwaith. A dwi wedi clywed hanesau gan rhai ohonoch chi ynglyn â. Weithiau mae Duw yn siarad trwy'r Beibl gyda ni. Weithiau mae e'n siarad drwy gyngor Cristion arall. Weithiau mae Duw yn siarad drwy amgylchiadau, drwy circumstances. Wel, yn yr un ffordd, a mae Duw yn rhoi galwad ar fywyd Philip, falle yn y tymor yma, fod angen i ni fod yn agored i Dduw rhoi galwad newydd ar ein bywyd ni. Does dim rhaid fe edrych mor dramatic y galwad Philip, ond fe allai fe fod mor profound. Felly mae'n wahoddiad i ni fod yn agored i Dduw siarad mewn ein bywyd ni. Ond falle bod rhywun yma bore yma neu'n gwylio adre mewn lle fwy tebyg i'r Einich. Ddim physically gobeithio, ond falle eich bod chi gyda diddordeb mewn pethau Duw. Falle bod chi'n sort of fascinated gyda pethau Duw. Falle bod chi yn fascinated gyda Iesu, ond eich bod chi falle ar hyn o bryd jyst yn edrych o bell. Falle bod chi yn darllen y Beibl weithiau, ond yn mynd ar goll. Wel, falle heddiw yw'r diwrnod le mae'r fascination yn troi yn benderfyniad. Falle mae heddiw yw'r diwrnod le mae'r diddordeb yn troi yn benderfyniad. Falle mae heddiw le mae'r sort of yr knowledge yn troi yn passion ac yn brofiad. Nawr, geiriau yr Einich i Philip oedd, oes yna unrhyw reswm i fi beidio cael fy medyddio. Nawr, oes, dwi ddim cweit eisiau fel ni gyd marcho lawr i'r cei rwan i ddechrau bedyddio pobl, who knows. Ond yn sicr allwn ni paraphrasio hwnna, gofyn, oes yna unrhyw reswm i ni beidio derbyn cariad Iesu bore yma. Does dim un diwrnod yn well na'r presennol i dderbyn Iesu. Da ni'n gwybod be mae fori'n dal, ond mae gyda ni heddiw yn does. Felly, os ydym ni'n derbyn cariad Iesu am y tro cyntaf, neu falle eisiau ail gysegri'n hunain i gariad Iesu, yna does dim un diwrnod fel y presennol. Gael eich gwahodd chi gyd i godi ar eich traed, a newn ni jyst cyflwyno rhai o'r pethau mae i Dduw mewn gweddi cyn bod ni yn gorffen efo can. O Dduw Dad, ni'n diolch i ti am yr hanes hardd yma sydd wedi gofnodi yn y Beibl i ni. Am y modd nes ti yn gyntaf alw Philip, a bod Philip allan o ffydd wedi cymryd y cam yna i dy ddilyn di. I ni'n diolch fod y ffaith bod Philip wedi dilyn darweiniad di, wedi arwen i allu gweinidogeithi a tystiolaethu i'r Einich. I ni'n diolch am hanes yr Einich o Dduw Dad, y dyn yma oedd wedi cael bywyd unigryw, ac oedd llwybr bywyd wedi rhoi rhyw hedyn yn ei galon i dy geisio di. A da ni'n diolch fod y ceisio yna wedi arwain i brofi, bod y profi yna wedi arwain i adnabod, a bod yr adnabod yna wedi arwain i fedydd oedd yn arwydd gyhoeddus o newid yn y calon. O Dduw Dad, da ni'n cyflwyno pawb sydd yma a pawb sydd yn gwylio o adre. Os oes yna rhywun yma bore yma yn teimlo fel Philip, yn teimlo'ch bod chi ar groesffordd mewn bywyd ac angen arweiniad. Wel, o Dduw Dad, i ni'n gofyn i'r Ysbryd Glân siarad a rhoi arweiniad ym mha bynnag ffordd i'r person yna. Os oes yna rhywun yma bore yma fel yr Einich, falle a diddordeb yno ti, yn fascinated efo ti, ond dal ar rhai cwestiynau o Dduw Dad. Wel, ni'n gofyn i'r Ysbryd Glân roi yr atebion a helpu'r person yna i gymryd cam ffydd mewn i dyfreichiau a dy gariad di. Ac o Dduw Dad, os oes rhywun yma hyd yn oed yn ystyried bore yma bod nhw eisiau
cael ei bedyddio fel arwydd o hynna. Wel, o Dduw Dad, da ni'n gweddio y bydd Covid regulations yn gadael i ni fel eglwys ddathlu bedydd yn y ffordd gywir, efallai tymor yma. O Dduw Dad, da ni'n diolch am dy gariad i ni. Da ni yn dy garu di. Amen. Diolch, Rhys. So, gadewch chi ni ganu, neu peidio canu, ein can olaf yn gilydd rwan. Cariad drwy fol uwch bob cariad long nefoedd tyfu lawn. Yn omni'n agnad y grigfa a choronad arfaith fawr. Iesu llawn tosturi hydlwyt, cariad angherfynol byr, moes i ni dy iach awdwriaeth, tyfu esmwyddau ein cyr. Tydan feidiol i waredu'r fod y ras i fod i gyd. Ychwel atom ni yn ebrwydd, pan dy denau ti o hyd. Ma'n ymwneud dyfendithio, megis yn dy eglwys ni. Iddo iawn i fydd hebdewi, mor yw'n dy gariad ni. Gorffenwyd y gread newydd, i'r i ddau y byddwn ni. Yr o hyn y iach awdwriaeth,